Hararo amon ia Queen of the Night. Daia ngaranga Queen of the Night. Haigin tao kakon, halin sa Passi City, Iloilo, ku 2017. So, hararo ana nga pinakananay-nanay. So, hangkasanga malang raimau nga naghalin sa Passi City, Iloilo, ag gintao kakon it volunteer nanda idto. Pagkatapos it amon nga instructors training course. Then pag-abot iya sa Aklan, ginpatanom ko imaw kay nanay, ag imaw ay nagtubo. Ag pagkatapos it 4 nga dag-on, tsaka imaw nagbugak. So, makaron nga gabii, 19 sanda tanan nga nagbuskad. So, buskad imaw makaron nga gabii, mahumot, pero hin aga it agahon, hay gakipo gunda imaw, ag magaumpisa nga magagaay, ag indi gunda imaw magbukad it uman. So, ginatawag ra imaw nga Queen of the Night or Midnight Bloom. Dahil kung kada tungang gabii yang imaw nagabuskad. Ag kaisagang beses yang imaw gabuskad sa gabii ag maaga, hay nagakipo gunda imaw ag magagaay. So, raya ro anang pinaka-mother plant, ag nagbugak imaw it sangbilog. Pero maagto kita idto sa pihak, dahil idto ro may 18 nga bilog nga bugak nga nagbuskad makaron nga gabii. So, hara imaw, hara sanda nakatanom sa kaang, ag iya imaw magapit sa puno it rambutan. Hara sanda doon. Doon sanda. Ag sobra imaw nga kahumot dahil kaabo sanda nga nagbuskad makaron nga gabii. O, naron si Queen of the Night. Si Queen of the Night or si Midnight Bloom. So, daya do sambilog nga nagakipo makaron, hay nag-bloom da imaw ku nagtaliwan pa nga gabii. So, pagkatapos nanda nga mag-bloom, hay gakipo rayon imaw, ag gaumpisa nga gakagaay. So, daya makaron do mga naga-bloom. Wara nang itsura. So, madya bugak man imaw it dragon fruit. Kulay puti imaw. Ag may pollen imaw sa sugod. Wara nang itsura. Ag kun imo imaw nga humgon, hay masyado imaw nga mahumot. Ron sanda. Hara imaw sa ana nga nagatakilid. Ag daya do sa ana nga sa sugod. Doon. Dikara nga side hay 18 sanda tanan nga nag-bloom makaron nga gabii. Ag tanan da sanda nga 19 hay magakipo umpisa hinduna nga aga-aga ag magiging makara gunda in andang itsura hin aga it agahon. Wara da ana nga talikod. Sa likod nana nga part, ag daya imaw sa ana nga prente nga naka-full bloom. So, ana kara nga itsura it ana nga dahon, hay daya, kasi daya hay magugang unya klase it dahon. Doon. Hara pa. Then, haron ana nga dahon. Hara ro ana nga dahon. So, daya ngara nga dahon nga green, hay uwa' para ya imaw makaburak. Ikara sa anang kaiping, may daywa nga bilog. Hara anang itsura. Nagapagiyid. Nagabitay imaw sa ana nga dahon mismo it tanom. Si Queen of the Night. Queen of the Night. Una nakon ya nakita, daya ngara nga burak sa pelikula nga Crazy Rich Asian. Nga gin-abangan nanda imaw nga mag-bloom. So, once nga magurang on imaw, gaduraw. So, dapat before imaw magduraw, hay imo on imaw nga utdon ag i-transplant. Gakaraay dayon imaw ag gapatayan kung magurang imaw. So, daya do pinakasanga nana, din sa may ana nga puno, ag sa ana mismo nga dahon, dikaron nagatubo do ana nga burak. So, sanga raya it anang pinakaburak karon. Imaw. So, kaabo gid sanda nga nagbuskad makaron nga gabii. So, daya nga sambilog, hay sukol pa run imaw. Possible da hay magbukrad imaw hin aga man it gabii. So, aside sa 19 nga nag-bloom makaron, hay may daywa pang habilin nga sukol. Ito, may sukol pa sambilog sa ibabaw. Ag sobra imaw nga kahumot. So, ana nga hugom it ana nga kahumot hay match sa burak it sampagita man, hugom it sampagita or hugom man it rusal, madya parehos sanda it hugom. Imaw. Ano imaw sa ana nga likod. So, nagakapyot imaw sa dahon, madya may ana nga tangkay, and then naron yun dayon ana nga pinakaburak. Puro nga puti. Naron imaw sa ana nga sugod. Madya may ana man nga pollen grain. Imaw. So, hin aga it agahon, hay magkipo on sanda ag magaay. Di on sanda magbukrad it uman. So, sang beses yang imaw gabukrad. Ano na itsura. Ano imaw. Ano imaw. So, parehas karaya, sa sambilog nga dahon, may daywa nga kaburak nga nagtubo. Aba, may iya pa sa ibabaw. May sukol pa gid idto nga sambilog sa ibabaw. Yun, yan ang itsura. Yun, imaw. Then, hara, haron sanda magkaiping sanda nga tatlo, pero halin sanda sa magkakaiba nga dahon. Haron imaw. Hin aga, sandara tanan ay magiging ga'aygon, gakipo unay ni Mawu. So, hara anang magiging itsura na dakaron hin aga tanan. Oo, kaina pa ta ako iya mam-ana sa guwa. Na-excite ako ga-video dahil masyado sandang abo. Daya do first time nga nagdurungan do 19 tanan nga kaburak. Actually, nakapilang burak on man da imaw. Sa sang dag-on, pwede sandang magpamurak it tatlo nga beses. Pero ro sang kadahon ay pwede kang imaw magburak it kaisarang beses. So, pwedeng sa sunod, hay do iba man nga dahon do maburak. Actually, kaabo ta dapat sandara kung uwa nagkaratagak do iba. So, do iba nga burak nagkaratagak, wa namilog dahil siguro sa sobrang silak and then gauran dayon. So, ginpaguwa, gin-feature man da dati imaw sa Jessica Soho. I think anang origin kara is idto ta sa ibang bansa. Imaw. Super humot imaw makaron. Ano na itsura? Pero hin aga kasi, wa on dayon da imaw. Gamakara on dayon anang itsura hin aga, gakipo. Di on dayon imaw magbukad-bukad it uman. So once lang imaw gabuskad. Oo, as in, super humot imaw. Gabii man lang imaw gaburak, kaya ginatawag imaw nga midnight bloom. Start imaw it buka it mga 9 o'clock. Tapos makaron imaw it bahul. So, super humot ron imaw pag nagbukad. Ngani dapat imo gid imaw nga bantayan. O, turog on iya ro mga tawo, ako lang bugtaw. Kabay pang wa't mag-aging tiktik. Dun. Once lang imaw gabukrad, makaron yang imaw mabukrad, hin aga da, gaayon dayon imaw. Idi kadaga kakon do tiktik, mabug-at ako. Ano imaw? So, hin aga, may sukul pa nga habilin nga daywang bilog. Hara ra nang itsura it sukul nana. So, hin aga dun imaw basi mabuskad man or mag-bloom. Magkakaiping sanda ina, di kara sanda gadapit abi sa may puno it rambutan nakakapyot. O may sambilag pa idto nga sukul sa ibabaw. So, daywa lang do sukul nga habilin.